ដល់គ្រូជាដំបងសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូនិងមធ្យៈទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះសំចាររចនាថ្ងៃនេះសូមមកធ្វើបទបង្ហាញអំពីការចិញ្ចឹមបបែ មុននឹងដល់ការសិក្សាអំពីបច្ចេកទេសនៃការចិញ្ចឹមបបែយើងមើលពីអារម្មណ៍កថាជាមុនសិនការចិញ្ចឹមបបែជាផ្នែកក្នុងវិស័យកសិកម្មប្រទេសកម្ពុជាកសិករភាគច្រើនចិញ្ចឹមសត្វជាលក្ខណៈគ្រួសារកន្លងមកប្រទេសកម្ពុជាយើងពុំសូវមានការចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការចិញ្ចឹមបបែប៉ុន្មានទេព្រោះប្រជាជនពុំសូវនិយមការបរិភោគ សត្វបបែនិងទឹកដោះបបែឡើយសត្វថ្ងៃសត្វបបែមានតម្លៃថ្លៃនៅលើទីផ្សារកម្ពុជាសឹងតែនាំចូលមកពីបណ្ដាប្រទេសជិតខាងទាំងអស់ហើយមួយចំនួនអ្នកចិញ្ចឹមបបែភាគច្រើនក៏មានការកើនឡើងផងដែរ មកដល់ចំណុចទី1ការជ្រើសរើសពូជនិងការបន្តពូជការជ្រើសរើសពូជគឺមិនត្រូវជ្រើសរើសកូនពពែដែលមានធ្គាមមិនស្មើស្នែងខុបឬកោងមានពងស្វះតែមួយឬមិនប៉ាន់គ្នាករណីមានសញ្ញាឬដំបៅហើមនៅលើដោះមិនត្រូវយកមកចិញ្ចឹមឡើយមិនត្រូវជ្រើសរើសកូនពពែដែលមិនស្គាល់ប្រភពច្បាស់លាស់ ការជ្រើសរើសកូនពពែសម្រាប់ចិញ្ចឹមគឺត្រូវតែមានពូជល្អនិងនាំចូលមកពីប្រទេសជិតខាងពិសេសគឺប្រទេសថៃបើចង់បានពូជល្អគឺត្រូវទៅទិញនៅបណ្ដាប្រទេសជិតខាងរបស់យើង នេះគឺជារូបបបែដែលយើងត្រូវជ្រើសរើសយកមកចិញ្ចឹម ចំណុចនេះគឺការបន្តពូជជាធម្មតាការរកឈ្មោះរបស់បបែញីគឺមានរយៈពេលពី18ទៅ21ថ្ងៃ ហើយលក្ខណៈសម្គាល់របស់ពពែញីនៅពេលរកឈ្មោះគឺបដាក់បន្តពូជមានពណ៌ក្រហមសត្វនៅស្ងៀមសត្វនៅមិនស្ងៀមឬស្លែកឆ្លាបាត់បង់ការឃ្លានចំណីស្រែករោចញឹកញាប់នោមញឹកក្រវីកន្ទុយឬចូលចិត្តសត្វឈ្មោលជាដើម នៅក្នុងអំឡុងពេលសត្វ បញ្ចេញសញ្ញាទាំងនេះគឺជាពេលដែលត្រូវដាក់បាប្រសិនបើហូបពេលមុតស្បូននឹងបាត់នោះការបន្តពូជនឹងមិនទទួលបានជោគជ័យទេត្រូវរង់ចាំរយៈពេល21ថ្ងៃក្រោយដែលអាចធ្វើឲ្យខាតពេលវេលា ការដាក់ឈ្មោះបានជោគជ័យគឺមានរយៈពេលតែ 6 ទៅ 12 ម៉ោងប៉ុណ្ណោះ រយៈពេលបបែផើមបាន 5 ខែចាប់ពីថ្ងៃដាក់ឈ្មោះបានជោគជ័យប្រសិនបើការដាក់ឈ្មោះមិនបានសម្រេចសត្វនឹងរកឈ្មោះម្តងទៀតនៅពេលនេះចាំបាច់ត្រូវដាក់ឈ្មោះជាលើកទី 2 ក្រោយពេលដាក់ឈ្មោះជាលើកទី2ហើយនៅតែរកឈ្មោះទៀតនេះជាបញ្ហាដែលបណ្ដាលមកពីសត្វខាងមេឬមកពីខាងបា មកដល់ចំណុចទី2ការរៀបចំទីតាំងសម្រាប់ចិញ្ចឹមការចិញ្ចឹមបបែត្រូវដាក់ទ្រុងក៏បានឬក៏អាចចិញ្ចឹមវាដោយប្រឡើងឲ្យវាស៊ីនៅលើវាស្មៅក៏បានការចិញ្ចឹមដោយប្រើទ្រុងគឺត្រូវចាក់ដីនៅតំបន់ទ្រុងនោះឲ្យមាន
công bố phố chiêng nơi đồng bán chung vinh và hai chế xam sắp xăng tìm mát. Trông dân ai trọ chế xlắc rư sang cả xây cọ bàn. Nơi ba trông dân ai kra chế chấm bán rư ấn cám chia tròn nuốt đồng bày ở miền cầm ra. Bà mạng chia xám sắp tư xáy sắp xong tìm mát nâng kra chấm bán vì lơ một chuẩn tiếp. Đa chấm nay bấy ca đa chấm nay là ba bà bé ai chia bộ bộ lắc âm ba tắc cần thông thế smile em smile bà răng đam mà rôm nâng lắc mà lông sẽ đam cái nào bị lắc đại ban đi bộ hàng lơ dương cả ai tra chấm nay sạch bàn đai bà bé chỉ sạch đai mình cho chất si chấm nay tại một mục tế cứ về cho chất si chấm nay đại miền tràn mốc chùm rọc nia hai vị cho chất si chùm này na đài sát mình ôm chia bì xế chùm này đài miên chết axit chỉ tràn ta chùm nọt bốn bà phết nâng bà phốp chùm này các đa chùm này nâng ca cực cơn axit tử lơ tì khlia xăm rung xăm rạp chính trong bà bè lên ao vệ sinh ở lơ vệ sma nâng xâm rạp chính trong tròn. Tuy khlia xâm rạp phá lạc sma chấm bán nâng ca đo chấm nấy đại ban mà phí ăn ở phá cả sự cam trị đàm. Ca lên ao vệ sinh ở lơ vệ sma miền xả rạp ra dạo được chia. ប្រើប្រាស់រុក្ខជាតិពីធម្មជាតិ ដល់របបចំណីជាច្រើនមុខនិងធ្វើឲ្យមានតុល្យភាព ដល់ចំណីដល់សត្វ ដោយពុំសូវចំណាយលើការទិញចំណីពីក្រៅ ការងារអាចជាការងារដល់មនុស្សចាស់និងកូនក្មេង ការកំណត់ព្រំដែនឲ្យស៊ីនៅលើវាស្មៅមានប្រយោជន៍ tôi chia cà phê smile vì cà ra ra hô cầm nát đã về với lấy xâm rạp áo rồi có chết lụt lúa làng với nâng thơ ai cà ra smile miền áp tệ bà rè má ra bàn dù cáp đo chùm này bài con cứ chạm bạch nát xâm rạp bà bé bần tham nơi không trống tôi chia bà phê slug bà bé đây cho chất xí xâm bộ tự đào xa là thiết dân chấm của chia bị xếp protein chiết sách nâng xa là thiết cả nách cả sống trong này đại bàn mặc vì cả xâm nó tiết bái chia trong này xâm bộ tự đào thăm một bộ vitamin xa là thiết cả nách đai chia trong này bên thai đa xâm khám xâm rạp sạp bập bè trong này đại bàn mặc vì ăn ở pháp đầy chứ miền núi chia sầm bọ sầm đại xem xén đam chê đại hán chia chấm nát lê chấm mùi nâng sầm bọ thân một chiết rồi cần tụ đại thơ ao sạt bờ bè cho chặt xí miền chấm bán bần lai đại sa bị cà lụ lắc đầm lòng chia đầm lòng chơi chạy đàm cáp xăm chấm này tổng bộ tự đào tham một bộ protein hao miên nằm lại của ác rãi hẹn đi. Các đào chấm này miên cầm nát cứ trở đào áo nữ bê đài đầm rơi cá tiêm tiệc tham một bộ của. Các đào tật miên sẽ đạt tâm khăn trong phố sạch bộ bé cứ trở đào tật ác
tự đo sát ở bang cực cồn, cực bê về lia trở phát đồ chỉ riêng ruột ngay. Thông đã tức trở sát trên đất. Tức mình sẽ đạt xâm khăn nát xâm rạp mê bập bê đại bầm bạc đó câu nâng câu nợ bảo vệ. Vì thế là ca này ca đa chùm này. Cứ trở xâm át nâu chùm này ở bàn mặt chất riêng ruột ngay. Bên thêm chùm này nơi không trông ở bàn nhật nhuốc trở đa rợ bọp à ha. Chỉ trang bập hết cực mốc. Ao miên to là dịp hiếp đôi chìa xmá lạc chớ. Cả xâm nọp tiệm bái. Trụ phí nất ca lên ai xì nơ lơ về xmá. Bê về lìa này ca bà đa chùm này trở tình phê. Đó xa là thiết khả năng đồ chìa phò svo. Ca sông nâng ẩm bao chạy đàm. Chùm này tì prám ca thái tùm. Trở chi viên trông nâng chùm này cực vọng. Tại bình đa áo chlông nâng chùm ngược xem xem đo vông sát bập bê. Cáp đo chùm này mình bán trăm trớ thư vô ai bập bê. Chọc xáo tiếng mê nâng côn. Trớ ủ xa bình nhật mơ bà ra sắc đàn nâng lơ bái nâng lòng khlôn. Đôi chìa prôn tên nha đai bằng co ai miền. Cá cá cháy nâng thư vô ai bập bê khâu bái chạy đàm. Đó chúng nói tìm bằng mối, chúng ngư nâng cáp dịa bà. Chúng phụ sạp bập bá, miên chúng ngư dịa tráng, tay ngâm sông lợt mật. Bằng mối, chúng ngư tìm mối cư, chúng ngư ọt cả đám, tì phí, chúng ngư xa tắc, tì bay, chúng ngư sốt. Tì bốn, chúng ngư rõ lẹ bái, tì prám, chúng ngư hàng phút, tì bằng mối, chúng ngư bốc trò. Phạm mối chật mối, chúng ngư ọt cả đám. Chúng ngư ọt cả đám, trang cát miền nơi rõ đầu phliên hào chlông rệt bát trong bố sát cô gặp bay bập bé. Hai miền rôk dân nhà đồ chia thở ở sát, đài khlôn bì, xài sắp tới xài sắp mùi ông xa xế. Miền phần bay đầm bao nơi khlông mốt chân lọc, có trọ chương nâng nơi lờn chán thấm ấn. Hào mặt đá đã thở ở sát bị bạc, khlông ca phạc tức nâng si chùm nấy. Khi xâm báo, khi tập một ảnh lái chung cá, miền rượu, trong phố bập bè phám ai thử ao miền à lụt con chạy đàm. Cáp chạy bà, vì thi chạy bà mua chùm nôn đòi bà thân chạy nâng, bà sật liếp nơ lờ, mục đồng báo đồ chia thân nàm chụ cầm báo, đai chá chá dạp mơ bì xa chùm mùi, mà lũ, khán trái nâng, chung bạc tiệt. Ra mùi chốt bí chùm ngư xa tắc. Chùm ngư xa tắc chìa chùm ngư chlông xa hái. Nâng trán cát lang nơ rõ đầu phlín. Nẹ chân chăm miên ca phây khlá chùm phu chùm ngư ní bru viên bản đá áo sát ngộp lớn. Hai miên rôk xa nhà đồ chía sát mân si chùm náy. Mân chăng cầm ra đầu khlún hôs. Chùm mô ngút hi tắc mốt. Sát hàm có, hàm chương, hàm trung, trọc tiện, nơi trăng, còn lại hàm nâng miên sập hiệp tuần. Chúng tôi cáp dịa bá, tì mô dân trời chạc thân nam sụp tổ mê xin. Tì bây trời chạc thân nam sôl phi mê đín. Tì bây trời chạc thân nam á trò bịt. Rồi mùi chật bái chùm ngư sụt, chia chùm ngư đã thôn thơ mùi, chia bì xe miên sập hiệp cổ thương hạ chùm phô con bập bè. Rồi dù nhà miên bạc băng ca khliên chùm náy, cổn cả đá ức ọ bị bạ đọa đằng hàm. Cáp chìa bá, bập bè chứ trừ, bòm bái chân bì vốn, nâng đo cầm đá ở vía. Đo chùm náy ở bàn lọ trừ ca này nuông nâng. Đa chùm nuôi bị bạ sậu bẹt. Rồi mùi chật bốn chùm ngư là lệ bài. Chia chùm ngư mùi đa chlông địa đa nơi trăng mốt nâng trầm mộc. Rốt xinh nha miên đầm bài sút. Miên bùa thân nơi chung vinh trầm mộc.
miền Nam bay nở lơ bờ bầu mưa trong máu nâng lên trán thương đại mình đã ấy sát miền ca chư chạm nơi bê si chấm nấy bạt băng ca khliêm chấm nấy nâng mình phơm si chấm nấy chị đào chung po ca chết bá dương tư đo chấm nấy tôn đó sát liệp đầm bao đại pra là bài chùa riêu càng lại chạm bát tư hai ba sập ba chị mình tuần ông mùi chất trám trong người hàm bùa rốt sinh nhá miền đôi chía sát miền ca chơi chọc cháp bị bác nông ca đỏ đằng hàm cổ bia làng hàm nơi bề đại dương ách đằng tham nơi thân ai kháng chuyên bà dương về bố viết lưu xung lên nơi sơ nơi thân ai kháng chuyên chân bố ca bà dịa bá trời bình chốc ca bà đo chùm nấy rất trên nơi lơ bố thân nôm trời ở sát nơi gần lại đại miền chùm riêu chương bốc bố chương chương kra kẻ này chạm bách trời hào bạc sụp bệnh bố mũi chất bố mũi chùm ngự bọc cho rốt xì nha miền đôi chía sát mình chăng thơ cho là nha bị bạc đỏ đằng hàm sát mình chăng si chùm nấy kẻ đá khôn miền hàm bọc nơi trăng phơ trọc kia song kháng sma trung còn lại đại hàm bong nụ dừng ai xếp tư đáu cứ thơ ở sát chư chọc chắp chung ngư ní ai thơ ở sát ngộp ra ha pi mùi thứ ngày tư pi thứ ngày chung bố cạp dịa bá trời chạy thân nam bè nì xì lín nâng ân thi xì lín cạp dịa bà tạm bài xa mắng cư nữ bè lại hàm làng cỏ hôm trời vi hào giờ khlánh liếp chì mùi lê chì mùi nâng chung bạp tiết liếp nâng lơ lạc bụt năng ngày ơi chắc bọn phải anh bỏ ra chân á từ lời cái anh chăm bé cái chọc tại phần này chắc ở tự tôn tâm nu hay nâng cao phía xa dương chăm bà to từ xa ấy nhé và dương hình lương màu trở lại nhé chắc như xâm lạ tâm năng Hello, bro.